Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no zoo caij zoo nyoog peb yuav moog ntaus ntses thiab moog muab ntses ntawm tus dej no nawb. Mej nrog kuv seb xyuas soj qab seb xyuas seb peb moog muaj ntses li cas os. Peb yuav moog ntawm no rau nram cov liaj no moog rau nram hav ces peb yuav moog muab rau nram tus dej ntawm no nawb. Tus dej no nyob rau Nam Ciav lub xav Tas Xos na. Yog leej twg ho nyiam tuaj nrog peb muab ntses thiab lom zem, yog ho dej ua si no los peb kuj txais tos thiab zoo siab uas nej tuaj nrog peb muab nawb. Ntawm no peb moog yuav txog los, moog yuav txog ntawm no thiab hab ib txhia los kuj ua ntej moog rau nram hov rauv taws ua ntej lawm. Ho kuv thiab kuv tus phooj ywg tseem wb ua qab. Peb moog txog na, tus dej mas ntshiab si mas loj li loj tab mas ntshiab si mas muaj ntses heev li os, muaj ob peb lub ntses lawm. Yog leej twg tsis tau pom dua tus dej ntshiab ntshiab si mas haus mas zoo siab daj los yeej txias kos zias li os. Tus dej mas hlob hlob ib yam li no li ntag os. Pob zeb los kuj npliag npliag thiab mas yog leej twg txawj mus mas yeej qaug tib pluav li nawb. Dej no mas dej nyob toj siab mas ntses, tsam no ces peb rauv taws lauj, peb hau ntses yuav noj su nawb. Kuv thiab kuv tus phooj ywg mus ua ntej mus rauv taws, lawv ces lawv zeem ntaus ua qab. Mus nyob rau nram hav dej ces peb muab tau ces peb muab hau xwb, vim yog tsis nqa roj thiab es kwv tsis tau, tsuas yog hau thiab muab ci coj los noj xwb. Cov ntses hav dej no ces kuj qab qab kawg os, tsis xws li uas cov ntses uas nyob ntawm pas. Tam no ces peb rau mov na, peb rau mov lawm thiab ua li ib ua ntses no tsis tau hau. Ho ntawm no ces peb tseem hau ntawm lub ob lub lauj kaub, ib lub lauj kaub no ces peb hau ces peb yuav cia yij no, ho lub cim no no ces peb hau, ces peb yuav muab qhov cov zaub coj los xyaw. Tam no ces muab zaub coj mus xyaw hauv lawm na, cov zaub no ne lawv hais tias zaub qaub, zaub qaub nyob hav dej mas xyaw ntses xwb mas noj thiab qab. Yog tias leej twg tsis tau los sim noj cov zaub no xyaw ntses no sim tuaj es peb coj mus noj na. Peb coj mus noj thiab peb coj mus ntaus ntses os. Tam no ces npau npau rau yuav siav lauj, yuav siav ces tos lawv los ces ntawm no ces peb npaj los npias thiab huv si tuaj. Npaj npias huv si tuaj haus dej nyob nram dej mas thiab lom zem kawg os. Tam no ces peb hau tau peb muab npo lawm los, ces lawv tseem sim seb puas qab. Cov phooj ywg muab sim seb ntsis kua txob seb puas qab no na yom. Ntxim qab kawg li os. Tam no ces peb hais tias ntses dawb thiab ntses leev. Tam no ces peb ho tsuas muab ci, muab ib txhia coj ci na. No ces kua txob los peb hau tau ces kua rau rhuv qab tshaj, peb tsis muab roj los tab cov ntses mas nyob tus dej no mas rog rog, ho cov no ces peb ho ua ntses qaub. Ntses qaub ces peb ua ntses nyoos xwb os, muab qaub thiab muab txum lom tso. No ces peb hau lawm peb noj, peb noj su na, nrog peb noj su na. Muaj ib txhia kuj yog peb dob khauv neeg thiab, Nyab Laj hais tias zaub mab no, hau khaum, hau ntses thiab ntxwv kua txob mas hau npias qab tshaj li os, mej tuaj nrog peb noj. Zaum no ces peb lom zem nrhiav qos npias cawv li. Sawv daws ces haus npias hab haus noj mov ntawm ntug dej xwb, ntxuag nqaij ntseg xwb lauj. No ces peb yuav mus tsev.